Halo, balik lagi, ketemu lagi di channel BCRS TV bersama BCRS deh guys. Udah lama nih, udah semingguan nggak bikin video ya, unboxing lagi nih. Kebetulan udah datang satu paket Hot Wheels terbaru 2019. Kita lihat isinya apa. Nah, prank ini adalah Hot Wheels Lot C 2019 ya, 3D C. Oke, nggak usah lama-lama, kita langsung buka aja ya isinya apa di Lot C 2019. Apakah sama kayak shortcutnya atau lain ya? Oke, kita buka isinya. Nah, oke, isinya. Oke, mulai dari ini dulu deh, dalam dulu. Kita lihat isinya. Dodge D100 ya, dari Mopar. Terus ada Hover and Out, ini sama kayak di Lot B juga ada. Terus ada Datsun Fairlady 2000. Ada Corvette Grand Sport Roadster. Ini THS nya Lot C ya, tapi ini yang regulernya. Oke, lanjut ada Fangster. Terus ada Karbonator, Lot B juga, Lot B ada nih. Chevy Chevelle SS. Terus ada lagi Nissan Fairlady Z, warna baru ya, kuning. Oke. Ada Sandy Ford. Ada lagi Corvette Grand Sport Roadster. Wah, udah dua nih, berarti nggak dapat THS nya. Oke, lanjut ada Track Reaper. Ada Willy Chair baru nih, kursi roda. Terus ya, nakut Shelby GT 500. Terus ada Karbonator lagi. Terus ada Camcopo Camaro SS. Terus roller coaster. Ini ada roller coaster lagi. Tutaf mobil apa tuh, Jeep fantasi. Ada Custom 72 Chevy Loop. Terus ada Nissan Skyline BN34 ya, sama di Lot B sama. Terus ada Electrac, Willy Chair lagi, Copo Camaro SS, Volkswagen Beetle Pickup. Ada lagi di Lot C. Hampir kebanyakan Lot C ini mirip B semua ya. Thread Shredder, Ducati Panigale. Terus ada, ini nih, Honda CRX, new model nih, CRX warna merah. Mantap nih, kap mesinnya beda ya. Kalau yang CRX lama kan dia apa, cowak gitu tuh mesinnya di belakang. Oke, ada Crescendo. Wah, ini bintangnya balap Travis Loop. Terus ada Ford Torino Talladega, sama Lot B Shelby GT 500 lagi. Wah, ketemu lagi Nissan Skyline BNR 34 R34, Dodge Charger Daytona.
muncul lagi. Ini ada El Viento sama lagi ya, Crescendo, Volkswagen Beetle Pickup, Electrek lagi. Oke, layer pertama habis. Layer kedua, lihat apakah masih ada Civic. Electrek, banyak amat Electrek ini. Terus Mazda RX-7 ya, sama di lot B. Kebanyakan sama dari lot B. Grup Mobile ini dari lot N dulu ada nih ya, sekarang muncul lagi ya. Bedanya apa nih? Kayaknya nggak ada bedanya. Oke, lanjut lagi, ada El Viento lagi. Terus ada Ford Ranger sama dari lot B juga sama. Nah, ini juga sama, Nissan Skyline R30 warna putih. Terus lanjut lagi, ada Ford Mustang ya, lips bumper ini bisa diangkat ya, ini buat balap juga oke ya. Track star bisa diangkat. Ada Audi Sport Quattro, bagus nih, bagus. Ketemu lagi di lot C, ada lagi ya, lumayan. Terus ada USS Vengeance, ini lot A keluar ya, warna putih, ini warna hitam. Lanjut lagi, ada Habim dari Baja Blazers ya. Honda CRX lagi ada 2, mantap. Terus Volkswagen Golf MK2 MK2 ya, tadi ada oranye, kuning, sekarang biru nih. Ini kan mirip Volkswagen yang Matchbox warnanya itu, yang rally itu. Oke, lanjut lagi, ketemu lagi Dodge D100. Terus ada Sandy 4 lagi, ada Minecart sama dari lot B juga ada Chevelle SS Wagon, new modelnya apa, lampu baru Flame yang sebelumnya Daredevil apa ya, mantap lah. Yang temen fokusan ini wajib nih punya. Oke, lanjut lagi, ada Chevy Nova dengan lampu Gulf oil ya, high speed graphic, mantap nih. Gulf, pemburu Gulf, sikat bos. Di Track Reaper lagi, Minecart lagi. Terus ada Mustang 2+2 Fastback. Wah, ini kayaknya punya model kali ya, juga nggak tahu. Keren ini. Mantap lah. Sip. Terus ada lagi Camaro SS, Audi Coupe Sport Quattro lagi, Volkswagen Cafe Racer Moon Ice warna kuning, mantap ya. Terus ada Flash Drive sama Ford Mustang lagi, Fangster lagi. Apa lagi nih? Ada Skyline R34 Hover Renault. Mustang Funny Car. Ini kayak mirip yang di tim transport bukan ya? Funny Car. Tahu lah, nanti dicari tahu. Oke, lanjut Trade Shredder
Nissan R30 lagi, Motosaurus, Camaro SS, Tambo Brembo, Dodge Little Red Express Truck. Wah, regulernya nih setelah muncul warna merah di Hot Wheels Favorite. Ada Crescendo, terus ada Howlinator. Nah ini nih wheel towing ya. Oke, lanjut. Nah, habis. Oke, itu saja Hot Wheels. Sekian review Lot C. Ya, kesimpulan dari Lot C 2019 cuman ini, ada 9 item yang memang hot jadi primadonanya di Lot C ya, masih didominasi oleh sebagian lot A dan B. Ada Audi Quattro, ada R30 putih, ada R34 dari lot B, ada Volkswagen pickup. Ini yang di lot ini nggak nemu Volkswagen Beetle custom itu ya, yang kayak red rod itu nggak ketemu. Jadi cuman ada inilah bintang dari Lot C 2019 Hot Wheels Basic ya, cuma Honda CRX, terus Volkswagen Golf NG2 ya. Opininya ini opini PCRS guys ya, terserah sih teman-teman nanti yang mungkin beli lot-lotan, silahkan komen aja mana yang menurut kalian terbaik dari lot C. Di isi lot C kali ini adalah 30 one piece dihuni oleh Fantasy Car, selebihnya adalah real car ya. Di real car pun juga masih banyak didominasi oleh American Muscle. Oke, sekian itu saja video unboxing dari BCRS Diecast. Nantikan video-video selanjutnya, jangan lupa di komen di bawah, di like, dan jangan lupa subscribe gengs. Terima kasih sudah menonton ya di video kali ini. Kita ketemu lagi nanti di unboxing video berikutnya. Oke, terima kasih. Shalom.